السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Korang kompak è budi. Sè ajâwâb salam, moghâ-moghâ èdu'aaghina tamaso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Sè ta' ajâwâb, bu'-èbu', sè lakè' dhâr abinèya polè. Amin, Allahumma. Ah, mangkana jâwâb marè. Amin, jhân pa'-bapa'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله. الحمد لله الذي جعلنا خير الأمة. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا، قبلة رجائنا، مولانا محمد، وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته وجماعته من يومنا هذا إلى يوم النهضة. أما بعد. أصحاب الفضيلة، sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para ustadz, para tokoh pemuka agama, tokoh masyarakat, langkong-langkong yang kita ta'zimi bersama, Ketua PCNU Situbondo, Al-Mukarram, salèrana sè molja, Ad-Doktor Kiai Haji Muhyiddin Khatib, du'aaghi moghâ-moghâ beliau èpasèhat sareng Allah. Amin. Allahumma. Èparèngana sabbhâr alidin ommat warga Nahdlatul Ulama. Amin. Allahumma. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi pengurus Majelis Wakil Cabang Kecamatan Arjasa, pengurus ranting kasadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Bapak Camat Kecamatan Arjasa beserta perangkatèpon, Bapak Kepala Desa Arjasa beserta sadhâjâ perangkat-perangkatèpon sè hadir neng è malem mangkèn ka'dinto, sadhâjâ para ajunan, muslimin, muslimat, muhibbin, muhibbat, nahdhiyin, nahdhiyat, kasadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ mencintai. Alhamdulillah, pojhi sokkor kaator dâ' ka Ghustè Allah. Shalawat ma'as salam semoga senantiasa mangalir deras ka haribaan Baginda Sayyidil Wujud Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan penuh harapan bân du'a, moghâ-moghâ kita sadhâjâ, keluarga, sana' poto kaulâ panjhennengngan, terrosa ollèya ghiliyân barakah bân syafaat beliau. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Beli pulsa ke Kota Solo. Masyarakat Desa Arjasa oke banget gitu loh. Alhamdulillah. Dân kaulâ ka'dinto asokkor. Ka'emma Pa' Tengghina pon ma' buru rèya. Para, ah? Oh, ngontrol kan? Ta' osa kontrol-kontrol, akompol kanca kabbhi. Para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, panjhennengngan rabu ka ka'dinto penuh kegembiraan, kajembhârân. Moghâ-moghâ kajembhârân ajunan è malem mangkèn terros èpajembhâr bân Ghustè Allah, èpapolong ghu'-agghu' bâdâ neng è sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Para ajunan, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ghellâ' ampon bânnya' èsampèyaghi sareng beliau. Dân kaulâ ka'dinto karena bawahanna tidak harus panjang lebar, 5 menit cokop. Muballigh mon nomer 2 nèka nyaman. Anapa? Tekka' 5 menit ta' jadi masalah. Amplop pon marè èjhilit. Ta' tao mon èjilid, èbukka', ètambâ'âna, ngèrèng. Nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Para ajunan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, keberadaan kita malam hari ini, ini menunjukkan kaulâ bân panjhennengngan èsto dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, karena Ghustè Kanjeng Nabi adalah sumber peradaban-peradaban yang baik di tengah-tengah kehidupan. Lambâ' nèka para tan-tarètan adhâp satu peradaban sebelum masa Rasul sallallahu alaihi wasallam, peradaban jahiliyah, peradaban yang tidak cinta manusia, peradaban yang tidak memasyarakatkan nilai-nilai kemanusiaan di tengah-tengah kehidupan. Lambâ', yu, rèng binè' nèka, yu, tidak ada harganya di mata kaum laki-laki. Lambâ' è masa jahiliyah, rèng binè' lahir melahirkan seorang anak wanita, tidak nunggu hitungan jam, tapi seketika itu langsung èngallaghi jhurâng, èbhendhem dhi'-odhi', karena wanita adalah aib bagi kaum laki-laki. Nèka lambâ', para tan-tarètan. Tetapi saat ini tidak, karena semenjak Rasul sallallahu alaihi wasallam èutus bân Ghustè Allah, ngèbâ lampu-lampu cahaya, cahaya penerang kehidupan. Wanita tidak ada bedanya dengan kaum laki-laki, sè bhidhâ nilai ketakwaannya di hadapan Allah Subhanahu. Mèlana kaulâ bân panjhennengngan, pa'-bapa', bu'-èbu', asokkor ka Allah. Allah ngotos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabuna kaulâ bân panjhennengngan niyat amolod. Anèka membuktikan Rasulullah hadir di mana-mana tanpa teritorial, batas teritorial, batas waktu. Nèka sampè'. Mèlana mangkèn nèka bulân napa, pon? Bulân Rajab. Bânnè bulân Molod. Tapi kenapa banyak orang masih amolod? Karena Rasulullah memang tidak terbatas waktu untuk kita hormat dan kita cintai. Karena kecintaanna Rasulullah juga tidak memandang waktu kepada umat Sayyidil Wujud Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapanpun Rasulullah berada, pada saat apa Rasulullah berada, yang dipikirkan bukanlah dirinya dan keluarga, tapi sè èpèkkèrraghi adalah kaulâ bân panjhennengngan umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèlana ayo kaulâ bân panjhennengngan melalui papangghiyân ka'dinto luruskan atè, tata niyat kaulâ bân panjhennengngan nambâ'âna pangèsto cinta dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ èrajhekkèna cinta sareng Allah. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Para ajunan, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Lambâ' nèka di awal-awal Islam, belum masih masif di negara Makkah, di kota Makkah, ta' masif ghi' èngghi. Ghi' bhuru Kanjeng Nabi anèka èutus bân Ghustè Allah. Nèka ada satu tontonan yang nèka mencerminkan rusaknya peradaban manusia di zaman jahiliyah. Napa para tan-tarètan? Ada seorang wanita, nah, nèka penting sejarah. Bâdâ seorang wanita nèka para tan-tarètan atawaf. Atawaf nèka abhângkang, telanjang bulat, abhângkang molos, cuma yang ditutupi adalah kemaluannya. Ghânèka pèra' ditutupi dengan èngghi ka'dinto secari kain. Jhâ' sè ngamangkèn ngangghuy sidi, celana dalam. Laènna sobung, berputar, atawaf neng è Ka'bah nèka, è Ka'bah, atawaf. Ta' maca subhanallah, bhunten. Atawaf. Napa? Kemudian wanita tadi berteriak, "Ayyuhan nas, wahai manusia yang ada di sini, saksikannya, saksikanlah hari ini aku halalkan semua tubuhku kecuali yang ditutupi ini." Dhâddhi nèkana halal, nèkana halal, nèkana halal, pèra' sè ètotopè ghânèka tidak halal. Dhina ta' osa bâjângaghi, jhâ', sè dimma sè ta' ètotop rowa. Dhina ta' osa bâjângaghi, ghi. Anèka kaulâ nyampèyaghi sejarah. Sampèyan masih, "Enga' apa èkowa?" Empon, ta' osa bâjângaghi, jhâ', ghi. Nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Alèng-lèng nèka. "Hari ini aku halalkan semua kecuali yang ditutup," nèka. Mèlana pas toron dhâbuna Allah ka Kanjeng Nabi. Napa dhâbuna Allah di surah Al-A'raf? Surat Al-A'raf, ghi. Nèka Allah adhâbu, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Adama khudzu zinatakum inda kulli masjidin." Wahai anak cucu Adam, pakailah pakaian yang indah, yang bagus ketika engkau memasuki masjid. Masjid. Lah, anèka artèna napa? Islam dâteng untuk mewarnai peradaban yang indah, peradaban yang penuh dengan nilai kemanusiaan. Karena awalnya sebelum Islam datang, peradaban-peradaban ghânèka tidak mencerminkan nilai manossa. Coba, sobung artèna pas kehormatan manusia è bâktona Kanjeng Nabi ghi' bellum dâteng ghellâ'. Èpertontonnaghi kakabbhi, auratta èbukka' kakabbhi. Bilâna Islam dâteng, peradaban sè jhubâ' ghânèka dihilangkan dan diganti dengan peradaban sè... Bu-èbu, nè'-bâbinè' panjhennengngan, yu, nèka èpakon bân Ghustè Allah ètotop auratta. Dâri kepala hingga kaki. Lah nèka para tan-tarètan pèra' mowa, jhâ' totop. Mon ètotop, beddhem pèyan ta' nangalè dhâggi', ghi. Lah nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Mèlana ayo, bu-èbu. Anèka peradaban. Panjhennengngan èajhâghâ molja, èpamolja bân Islam. Dhâng-kadhâng abâ' sè ta' mamolja dhibi'. Èsoro bân Ghustè Allah notop aurat, bu-èbu bhunten, ngangghuy pakèyan-pakèyan sè mokka' aurat. Pakèyan napa? Model-model donat. Tao model donat, yu? Model donat rowa kanan kacèr, è budi, puh, rapet, è tengnga bulong. Bâdâ ta' bâdâ, yâ, Arjasa? Ah, ma' bânnya', yu. Ambu. Lah nèka, ghi. Nah, bâdâ polè pakèyan model sundel bolong. Bârâmma sundel bolong, kanan kiri, è tengnga rapet, è budi carokak. Bâdâ ta' bâdâ? Bânnya'. Bâdâ polè model baju yang model ngetren. Istilahnya pakai bahasa Inggris. Napa? You can see. You itu kamu, can itu dapat, see itu melihat. Kamu dapat melihat kalèmongan. Karena you can see tadâ' lengngenna. Iyâ, mon marsandasi, ghâghâ, teppa' rèng Arjasa, è dhiyân ta' patè lebur, jhâ'. Arapa? Bâlukbuk. Ayo, molaè mangkèn, bân Kanjeng Nabi èajhâk hormat, tutup auratmu, totop kaulâ bân panjhennengngan. Mangkèn kan bânnya', mon mangkèn, ya Allah. Wargana panjhennengngan, Pak Kades, adhu, sè binè' dhâ-ngodâ sadhâjâ, sobung sè towa. Ma' bisa, tadâ' sè obâna, ma' ètemmo ètotopè kerudung. Coba bukka', dunia putih ajhâlâbârân jârèya. Kan nyaman, din-raddin. Orèng mon ètotopè, ya Allah. Coba pas bukka' panjhennengngan obu'en, adhu, ta' patè lebur manossa nèka. Abângkang panjhennengngan, ta' patè lebur jhubâ' manossa nèka. Indah karena ditutup dengan sehelai pakaian. Lah mèlana kaulâ bân panjhennengngan nèka totop, yu. Totop, pa'-bapa'na jhughân. Jhâ' patè abâr-salebârân. Ghi' bujel jhâ' patè patangalè, wah. Lah, ya, bujel, bujel la budhung. Ngghi. Lah, ampon ngangghuy la. Ngangghuy nga' nèka. Paghâghâ, wah. Paghâghâ. Apakèyan nèka hormat. Tubuh nèka hormat. Ghellâ' nèka conto, peradaban sebelum Islam datang rosak ghânèka. Manossa sobung arghâna ghânèka. Jadi tontonan. Mèlana bân Ghustè Allah, ayo kaulâ bân panjhennengngan nèka èraksa. Mangkèn bu-èbu kan pon bânnya' pakèyan-pakèyan busana muslim, ya Allah. Jilbab, oh, kan pon bânnya' macem-macem jilbab. Bâdâ jilbab model tsunami. Tao tsunami, yu? Arowa bergelombang tengnga, arowa tsunami. Wah, padhu, wah. Arowa nyamana tsunami. Ngoca' sèdhi'in, "Apa, Lè', tsunami lalambâ'?" "Apa?" "Satèya taon 2021." "Coba dhi' engko', yâ." "Iyâ, ongghu," jârèya, yu. "Ma' sèpa' jârèya, model apa?" "Arèya nyamana model sakaratul maut." Tao jilbab sakaratul maut? Jilbab sakaratul maut, orèng mon matè bârâmpa lapès labunna? Tello', tello'an. Kan bâdâ mangkèn jilbab sè tello' lapès. È ka'enjâ mèra, sè. È ka'enjâ sakonè' ungu, sè. Sè ka'enjâ konèng, èlè'lè' kalè èra pas. Sè èlè'lè' lè èra, è dhiyân pagghun malohong. Mara ajilbab rèyan totopè lè èra, sè. Ya Allah, ki, lah, ghânèka. Kaulâ bân panjhennengngan mangkèn pon bânnya' busana-busana muslim. Ayo, angghuy ghânèka, totop abâ', hormat, patodus dâ' ka abâ' dhibi'. Jhâ' abâ' nèka èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah, ma' pas abâ' ta' amoljâ'aghina diri sendiri. Oleh karena itu, ghellâ' sejarah yang pertama, cerita yang pertama membuktikan bahwa Islam lahir membawa peradaban sè samporna, manossa èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu. Moga-moga kita terrosa èpamolja sareng Allah. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Dan peradaban-peradaban ghânèka sè èghibâ sareng Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga kita ollè syafaat beliau. Amin. Allahumma. Èterrossaghi bân sahabat-sahabatta, èterrossaghi bân tabi'in, èterrossaghi bân tabi'it tabi'in, èterrossaghi sareng ulama-ulama sampè' dâ' ka ulama Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Dhâddhi berrâ'. Islam nèka ta' ghâmpang. Kaulâ bân panjhennengngan èngghi mangkèn, ya, can sè ra-sara, Kè. Jhâng kaulâ mella' pon onèng ka Islam, èngghi pon dâpa' ka mangkèn. Lambâ' Rasulullah berjuang, ya Allah, dilempari batu dengan kaum-kaum neng è Taif, masyarakat pemuda Taif ècaci maki Rasulullah. Bukan enak Kanjeng Nabi, èngghi mangkèn nyaman, kèyaè mangkèn. Alhamdulillah, buru dâteng ghellâ', wuh, ka-engka'an bânnya' dân kaulâ nèka. Ya Allah, ghi bâdâ kalèngkèng, para' tompessa kalèngkèngnga nèka. Nèka mon yabi ngoca' Pak Kades nèka, alghum kèya kèyaè jârèya. Lah nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Indah, mon lambâ' Kanjeng Nabi adâ'wa ta' èangka'è, èngghi mangkèn teh pucuk. Sia, nyaman nèka. Nèka nyamana teh praktis. Padahal teh nèka 3 minggu, bahkan sabulân pon. Artèna mon ca'na Madhurâna bârui. Ghi? Mangkana jhâ' gam-bânggam, ya. Anèka teh bârui. Anapa? Kèng pèra' ngangghuy pengawet. Dhâddhi kaulâ mangkèn èberri' teh bârui nèka. Ghi, dhâddhi ka tan-tarètan sè bhâdhân. Enten ta' osa ngella'aghi, Pak Kades, ta' osa, ta' osa. Mè' ngella'aghi sè anyar nèka. Lah nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ghi? Nah, Rasulullah penuh dengan perjuangan, para tan-tarètan. Sabbhâr Kanjeng Nabi sampè' dâ' ka tana Jhâbâ, nèka mon carèta'aghi panjang. Islam maso'a ka Nusantara, ka tana Jhâbâ, penuh dengan perjuangan. Èghibâ bân para wali-wali songo. Nèka berdialog dengan kebudayaan-kebudayaan Nusantara yang awalnya tidak kenal Islam. Dhâddhi lambâ' nèka, yu, nenek moyang kaulâ bân panjhennengngan nèka keyakinannya nyamana agama Kapitayan. Kapitayan nèka nyembhâ dâ' ka Sang Hyang Toyo. Sang Hyang Toyo nèka sesuatu yang tidak bisa diindra, tapi ada keberadaannya nyata. Lah nèka. Dhâddhi nèka lambâ'. Dhâddhi orèng-orèng Islam mencoba berdialog dengan sèra, dengan orèng-orèng èngghi ka'dinto neng è Nusantara. Mèlana banyak menggunakan pendekatan budaya nèka. Contoh, misalnya, lè nèka para tan-tarètan, Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo madâpa' dhâbuna Sayyidina Ali. Napa dhâbuna Sayyidina Ali? "Samir khairan fatruk ma bagha." Napa dhâbuna Sayyidina Ali? "Bergegaslah, dhuliyân bâ'en berlomba-lomba untuk menegakkan dan menyebarkan kebaikan. Dan segera hentikan, tinggalkan perbuatan yang menyimpang dari agama." Lah nèka, karena untuk mempermudah orèng Jhâbâ, pas dikemas dengan satu cerita, kemudian dikembangkan dengan tiga tokoh. Samir nèka èkennal kalabân tokoh pawayangan nyamana Semar. Lah nèka, Fatruk èkennal kalabân tokoh pawayangan nyamana Petruk. Ma Bagha dikenal dengan tokoh pawayangan nyamana Bagong. Dhâddhi panjhennengngan mon nèngghu èngghi ka'dinto napa nyamana pawayangan, nèka bâdâ tèga tokoh nèka yang berpengaruh è dâlem agama, kong-langkong è dâlem èngghi ka'dinto carèta sè bâdâ neng è Islam è tana Jhâbâ. Sèra'an, Semar, Petruk, Bagong. Ghânèka kaangghuy madâpa' ka orèng Nusantara. Karena orèng lambâ' ta' onèng. Nyebbhut-nyebbhut jhilâna bhâsa Arab nèka ta' onèng. Lah mèlana para tan-tarètan, orèng lambâ' nèka, ulama-ulama kita nèka open. Dhâddhi mendekati kaulâ bân panjhennengngan dengan budaya èpadâpa' Islam. Mangkana Semar terkenal dengan tokoh napa? Tokoh yang bijak. Tokoh sè bijak, tokoh pendamai, tokoh memberikan solusi, tokoh pemaaf. Ghânèka nyamana Semar. Èpadâpa' ajhârânna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adalah sosok manusia agung yang suka memaafkan. Kanjeng Nabi adalah sosok manusia agung yang dermawan. Itu semua tercermin dalam jiwa Semar. Ghânèka tokoh pewayangan yang dibuat, dikonstruk oleh Sunan Kalijogo. Lha nèka penting sejarah kaulâ bân panjhennengngan. Enten ta' bu-ghârâbu orèng-orèng lambâ', ulama-ulama kita. Mon mangkèn kan èngghi, ngajhâk orèng abhâjâng, èpacakor. Ngajhâk orèng nikah, èpentong. Ada orang lari, bukan semakin dekat dengan agama, tapi dia jauh dari agama. Orèng lambâ', punten, ulama-ulama kita didekati, para tan-tarètan. Rèng lambâ' anèka senneng. Senneng napa? Senneng dâ' ka simbol, simbol. Mèlana mon bâdâ salameddhân-salameddhân, pastè bâdâ dhâ'ârân-dhâ'ârân nga' nèka. Lah, bâdâ nèka nasè' tumpeng. Tumpeng anèka kan berasal dari bahasa Jhâbâ. Tumpeng tumuju ing Pangèran. Artinya, jiwa kita fafirru ilallah. Èpadâpa' ka Ghustè Allah. Tumpeng nèka. Adâ' tumpeng sè percat, tadâ' pastè ka attas. Nèka nyamana tumuju ing Pangèran. Anèka dâri ulama. Ulama lambâ' nèka bhâghus carana menggiring manossa. Manossa lambâ' senneng adhâ'âr-dhâ'ârân, mèlana bâdâ dhâ'ârân. Mon asalamet pastè ada bahan, bahan makanan. Palèng tidak nomer sèttong napa? Èngghi ka'dinto kettan. Onèng kettan? Kettan ghânèka saongghuna berasal bahasa Arab. Bahasa Arab pa khoto'an, artèna kasala'an. Karna jhilâna rèng Jhâbâ lambâ' nèka ta' komo', ta' bisa ngoca' kho', akhèrra kettan. Bi' rèng Madhurâ èpalothè' sakonè' dhâddhi pelotan. Lah, teppa' ka rèng Arjasa, pènter, èkreasi, èberri' kasombhâ konèng, ènyamaè ponar. Nah, dhilâ dâpa' ka bulân Molotan, sè konèng èpanyèngla, èpacoklat, è attassa èberri' sabur, ènyamaè kabuli. Lah, anèka kakabbhi khoto'an. Mèlana empèyan, yu, Pa', mon ngakan ponar otabâ kabuli, paènga' ka dhusana. Ompa', "Ya Allah, rajâ dhusa." Ompa' ponarra. "Rajâ ongghu dhusa, ya Allah." Empa' padu kalè polè. "Ya Allah, sobung." Tapos pas. Arapa dâ' sakalè la. Lha nèka, ya Allah, ghi nèka indah. Orèng-orèng lambâ' madâpa' indah. Nèka. Pas nèka para tan-tarètan, è attassa ponar ghellâ', è attassa kabuli ghellâ', bâdâ nyamana ingkong ca'en rèng Jhâbâ, ca'en rèng Arjasa pangghângnga ajâm, ya. Ta' tao malem rèya bâdâ'â pangghângnga ajâm, Pa' Tèngghi? Bâdâ. Ah, mon tadâ' dhuri ghâbâyyâghi. Dâ' kèyaè duwâ'ân. Lah, iyâ. Mon kaulâ ta' pa-napa, tekka' sobung massa'an dina mattana ta' napa, Tan. Tekka' la rè'-pandhârâ', tekka' pa-empa' ta' paè juwâlâ ka pasar, kok. Nèka, ya, napa ma'nana pangghângnga ajâm? Karna bâdâ sè atanya ka kaulâ. "Kèyaè, anapa ma' kodhu asalamet?" Kan bânnya', kan? Orèng mon asalamet napa kodhu pangghângnga ajâm. Ma' kodhu pangghângnga ajâm, bâdâ neng è Al-Qur'an? Èjâwâb bân kaulâ, "Yang tadâ'." Masa' bâdâ ayat neng è Al-Qur'an? Sampèyan mangghi'i Al-Qur'an tentang pangghângnga ajâm. Mon asalamet kodhu ngangghuy pangghângnga ajâm, tekka' kènè' ta' pa-apa, kor nè' kèyaèna palempo sakonè'. Kan ta' kèra bâdâ, jâ. Masa' bâdâ ayat nga' ghânèka? Tadâ'. Tapè coba, apa ma'nana Sunan Kalijogo dan ulama-ulama nga' ghânèka? Beliau nèka ingin mengatakan bahwa dalam diri manusia nèka ada dua unsur. Unsur apa? Unsur zahir, unsur batin. Imam Al-Ghazali è dalam kitab Ihya Ulumuddin anèka menjelaskan bahwa manusia ada unsur-unsur jasman wa ruhan, jasmani dan ruhani. Ghânèka tercermin neng è pangghângnga ajâm. Kaulâ mangkèn atanya ka bu-ibu, "Yu, panjhennengngan mon mangghâng ajâm, èpanèkang napa èpamangkorong?" Èpanèkang. Nèkang pangghângnga ajâm. Pas cèthagghâ, èpadhep ka attas. Pas bâi' dâlembâ jerrowanna, èsabâ' è attas kèya. Ètangalè kakabbhi pas. Dhahir bân batin ètangalè. Ghâmbhârrâ èngghi ka'dinto cèthak sè èpakattas, ma'nana ka'dinto, "Fafirru ilallah," kasadhâjâna èparsembhâ'aghi dâ' ka Ghustè Allah. Artèna, manossa nèka ta' andi' napa. Manossa nèka tidak bisa menentukan. Yang menentukan, yang memiliki segalanya adalah Allah. Mèlana kaulâ bân panjhennengngan anèka èajhâk sangghuna bân Sunan kaangghuy sadar diri bahwa diri kita tak memiliki kekuatan apapun, kita harus menyerahkan sepenuhnya ka Ghustè Allah. Jabatan Pak Tenggi, jabatan bukan milik Pak Tenggi, dan Pak Tenggi tidak bisa mempunyai karsa untuk menciptakan èngghi ka'dinto jabatan. Semuanya Allah. Kèng ètakdir bân Allah dhâddhi kepala desa. Oleh karena itulah, karena Pak Tenggi tak bisa mengatur dirinya, maka jabatan itu harus èserra'aghi ka Ghustè Allah, ka sadhâjâna bisa ngèbâ ibadah dâ' ka Allah. Ghânèka. Mèlana kaulâ bân panjhennengngan èajhâk indah nèka para tan-tarètan. Termasuk ghellâ' anèka mangkèn bâdâ hol. Hol nèka sèra sè ngèbâ? Lah nèka mompong tapangghi, mompong tapangghi. Nèka sejarah nèka penting. Karena mangkèn banyak paham-paham keagamaan. Apa? Bid'ah, tahlilan. Yo, dhâsarra. Sèra nèka sè ngèbâ? Pertama anèka sè ngèbâ hol, tahlilan. Anèka nyamana Syekh Ibrahim As-Samarqandi. Syekh Ibrahim As-Samarqandi nèka makamma bâdâ neng è Tuban. Pernah dâpa'? Ayo, mon ta' pernah dâpa', rombongan dâggi' dhisa kanja. Syekh Ibrahim As-Samarqandi, pottrana Syekh Jamaluddin Al-Kabir, otabâ sè terkenal dengan Syekh Jumadil Kubro. Sè astana bâdâ neng è Mojoagung, Mojokerto, ra nyèng lopot. Ngghi, lha nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ngghi. Lah, lha nèka para tan-tarètan, kemudian beliau bâdâ neng è Uzbekistan, pas hijrah dâ' ka Campa. Campa nèka mon mangkèn Vietnam bagian selatan. Onèng ka Vietnam, bân, yu? Narokan, tao Narokan? Dâ' bârâ'. Terros, dâpa' ka Malandingan, atanya polè empèyan, soro dâ' bârâ' polè. Dâpa' ka Besoke, dâ' bârâ' polè. Ka Sorbhâjâ, Juanda, nompa' pesawat empèyan. Toron neng è Vietnam. Di bagian selatan, ada kampung, ada daerah yang namanya Campa. Nah, dâpa' ka ka'dissa' Syekh Ibrahim As-Samarqandi, nèka penting sejarah nèka. Dâpa' ka ka'dissa', pas masyarakat ta' onèng ka Islam. Bârâmma carana? Oh, kaangghuy nyebbhârraghi Islam, kodhu mendekat pada kekuasaan. Nah, mon pon patengghina lebur ka aghâma, insyaallah masyarakatta cinta ka aghâma. Mon patengghina lebur amolod, insyaallah masyarakatta lebur senneng amolod. Nah, kemudian ghellâ' mendekat dâ' ka kerajaan Campa. Pas ternyata putri Raja Campa tertarik yang namanya Dewi Sèra, yu? Dewi Chandra, apalagi, jhâ' pèra' tao ka Andin malolo empèyan. Andin malolo. Binèna sapa? Aldebaran. Ella, ollè kèya tao. Empèyan ma' onèng, Kè? Nèngghu kèya engko'. Kaulâ nèka pengamat media. Dhâddhi, mon kaulâ banyak tao artis-artis, jhâ' papadâ. Kaulâ nèka bukan penonton, tapi pembaca, ngghi. Kaulâ muncul buku kaulâ tentang èngghi ka'dinto film, ya, film horor mangkèn, ya, film coba-coba rowa. Nah, kaulâ nolès tentang ghânèka. Bapak Ibu sekalian, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ngghi. Nah, kemudian napa? Dewi Chandrawulan tertarik. Puh, ghântheng Syekh Ibrahim As-Samarqandi. Sren-asrenna Nabi Yusuf èangghuy. Nah, "Allahumma ij'alni nura Yusufa wa ala wajhi wa man ra'ani ahabbani." Wah, kaulâ lambâ' ngahliyaghi kèya, mangkèn ta' patè èahliyaghi, ten. Anapa? Tako' ka sè towa kaulâ. Iyâ, ghi. Nah, "Allahumma ij'alni nura Yusufa, ya Allah. Jadikanlah aku, ya Allah, nurnya Nabi Yusuf, wa ala wajhi, dan letakkan di wajahku, ya Allah, wa man ra'ani ahabbani, dan orang-orang yang melihatku senang atau cinta, ya Allah." Sia. Jhâ' rekam, ma' èrekam. Ta' napa, ten, amallaghi, ghi, amallaghi. Marè sè binè' tamba sayang. Singkat cerita, karena ngamallaghi sè Nabi Yusuf, tertarik. Putri Raja Campa Dewi Chandrawulan tertarik. "Mas, engko' kabin, Mas." Akhirnya, "Oke, aku akan nikahi engkau, tapi dengan jaminan kau harus ikut dalam agamaku." Karena pon cinta, cinta bâdâ è adâ' ta' bisa. Agama, aku tukar dengan cinta. Lah nèka ghi. Nah, akhèrra napa para tan-tarètan? Kalowar dâri aghâma sebelumnya, dia masuk aghâmana Syekh Ibrahim As-Samarqandi, aghâma ampon, èterrossaghina carèta nèka. Nah, anèka mon ta' pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, ta' onèng ka carèta nèka ten. Ghi. Nah, karena bânnya' orèng ta' parcajâ ka Wali Songo. Dianggap fiktif, padahal data sejarahnya ada nèka. Singkat cerita, para tan-tarètan, ampon. Ampon akabin, karena akabin, abana, eppa'na Raja Campa, ikut anaknya karena masuk Islam, raja masuk Islam, masyarakatta kakabbhi rakyatnya ikut masuk, ampon para tan-tarètan, karena bânnya' orèng masuk Islam, molaè nè'-sakonè' bâdâ orèng matè, lo'-tello'na ollè 3 arè, èajhâk bân Syekh Ibrahim As-Samarqandi. Nèka sejarah nèka. Ayo noro' engko' ka romana orèng jârèya. Ayo akompol, bâcaè, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Dâpa' ka pèttong arèn, ayo dessa' polè, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Dâpa' 40 arèn, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Dâpa' 100 arèna, "La ilaha illallah." Sataon, "La ilaha illallah." Nyèbu, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Terros. Mèlana pas kemudian dari pernikahan Syekh Dewi Chandrawulan dengan Syekh Ibrahim ghellâ' melahirkan anak yang bernama Raden Ali Rahmat, sè terkenal kalabân sebutan Sunan. Lah nèka carètana. Pas èbhâkta hijrah ka ka'dinto, ka Jhâbâ, Syekh Ibrahim bâdâ neng è Tuban, Syekh Raden Rahmat otabâ Sunan Ampel menyebarkan Islam bâdâ neng è Sorbhâjâ. Pas sampè' dâ' ka Situbanda, sampè' dâ' ka Arjasa, mon bâdâ orèng sobung omor, bâdâ lo'-tello', bâdâ pètto', bâdâ 40, bâdâ 100, bâdâ naon, bâdâ nyèbu. Ghânèka sejarana. Lah nèka para tan-tarètan, bânnè in-maènan. Ghânèka sè ngèbâ ulama-ulama. Anapa kaulâ bân panjhennengngan ma' èajhâk ghânèka? Kita diajak untuk merenung bahwa kita akan mengalami yang namanya arennong berjamaah. Kadhâng mon arennong kadhibi'ân ta' kobhâr, èmo' ka sapè, èmo' ka dhâghângan, ta' kobhâr sè marennong, kadhâng abâ' bisa marennong ketika akompol bân tatangghâ, bâdâ lo'-tello', bâdâ 100, bâdâ 40. Ghânèka ma'nana, rahasiana para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Oleh karena itulah, kaulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka ngamallaghi ghânèka bâdâ dhâsarra. Adu'aaghi tatangghâ, adu'aaghi orèng, bâdâ dhâsarra. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Nèka du'ana kaum Muhajirin bân kaum Ansor. Rabbana, ya Allah, dhu Ghustè, ighfir lana, sapora'aghi dhusa dhâlem, ya Allah, wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, bân sapora'aghi dhusana tarètan bhâdhân kaulâ yang lebih dulu iman, palèman ka ajunan, ya Allah. Lah nèka. Pas kemudian, èghibâ kita bâdâ lo'-tello', bâdâ hol mangkèn, marè adu'aaghi bângaseppo sè ampon palèman ka ajunanna Ghustè Allah. Napa makna yang kedua? Marè enga' ka kematian. Ghellâ' ampon èsampayaghi bân Al-Mukarram, jhâ' manossa nèka akan berakhir pada manossa nèka, yu, odi' nèka, Pak, dalam lingkaran KPK. Onèng KPK? Bânnè KPK Jakarta. KPK napa? K-nya adalah kelahiran, P-nya adalah pernikahan, K yang kedua adalah kematian. Manossa pasti mengalami lingkaran ghânèka. Kelahiran, pernikahan, berujung pada kematian. Napa ketika kaulâ bân panjhennengngan dhâggi' matè yang mau dicari napa? Èngghi ka'dinto sangona patè. Ada yang berkumpul neng è ka'dinto tempat sè ta' kèra matè? Ayo, bu-ibu, mè' bâdâ sè ta' matè, acong tangan. Adâ', tekka' sè neggu' mik matè kèya. Kèng ta' tao napa panjhennengngan kaadâ', napa kaulâ dhi-budhi. Ta' èpangghi. Otabâ sabhâligghâ kaulâ dhi-budhi, empèyan dâ'-adâ'. Ta' ètemmo. Kèng sè pentèng, mandhâr moghâ ta' abhârengnga. Arapa sè mèkola tadâ'. Viral ghânèka. Pengajian Maulid Nabi di Balai Desa Arjasa, semua jama'ahna matè kakabbhi. Cuma kiyaèna sè duwâ'ân sè odi'. Lha nèka viral maso' ka Facebook ghânèka. Kèng sè berrâ' kaulâ bân Kè Muhyiddin. Anapa? Molè ta' kèra ngèbâ berkat, adâ' sè maranta'a, matè kakabbhi la. Lha nèka ghi, nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kematian pasti datang, tapi napa yang paling penting? Siapkan bekal kaangghuy matè. Bâdâ kisah yang menarik. Nèka terakhir kisah nèka. Nèka lambâ' bâdâ orang yang agak unik nèka ghi. Nyamana Syekh Ibrahim, nyamana èngghi ka'dinto Zaid bin Aslam, ghi. Anèka para tan-tarètan, nèka kaulâ kutip neng è kètab, apa kètab, Bang? Loppa. Nèka Ibrahim, anapa nyamana, Zaid bin Aslam, ghi. Zaid bin Aslam. Nèka neng è kètab Faidul Qadir, sarahna Jami'us Shaghir. Anèka para tan-tarètan èsebbhuttaghi, ècarèta'aghi, nèka andi' keistimewaan. Nah, kaulâ sabellun acarèta, kaulâ atanya ka panjhennengngan. Pa'-bapa' pakompak jawab, bu'-ebhu', panjhennengngan dhâggi' mon asarèn tèdung, èrajhekkè'è bân Allah amèmpè, mèlè ka'emma, amèmpè karabuwân malaèkat otabâ amèmpè kadhâtengngan jin? Mèlè ka'emma, malaèkat napa jin? Pakompak, malaèkat napa jin? Malaèkat maot. Hai, kowa. Ghellâ' iyâ ma' iyâ. Jhârâna malaèkat sapa? Jibril. Iyâ, Jibril kellassa Kanjeng Nabi. Kellassa bâ'-abâ'ân mon ta' Izrail, Israfil. Sè neggu' trompet, wah. Tompessa kakabbhi mon rowa èpamonyè la. Lha nèka, ghi? Lha nèka. Suatu ketika, anèka andi' kebiasaan. Zaid bin Aslam nèka andi' kebiasaan. Napa kebiasaanna? Nèka mon menyendiri ju'-toju' merenung, nangis. Ajhâlân berbicara dengan saudaranya merenung, nangis. Pas suatu ketika amèmpè, pas. Amèmpè. "Assalamualaikum," ca'na mèmpèna. "Waalaikumsalam. Sehat bâ'na, Ed?" "Alhamdulillah, sehat. Empèyan sèra?" "Malaèkat maot." "Ah, apa, Ot? Ma' ri'-bâri' dâteng, Ot. Ana' duwâ'ân kènè', Ot." Tako' sè Zaid ngètèk. È mèmpèna nèka. "Eh, Zaid, dâlem malaèkat maot." Ngètèk sambi. "Enjâ' rèya, engko' rèya heran ka bâ'na." "Ponapa?" "Bâ'na ma' nyènyè'-nyènyè' nangis. Nyènyè'-nyènyè' nangis." Mon ca' bhâsa Inggris sè nyamana birnyi. Ghi. Napa? Birnyi. Nè' sakonè' nangis, nè' sakonè' nangis. Pas èpakalowar, buku besarnya malaikat maut nèka èpakalowar, pas. "Ya, ya, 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 ya. Tèngghu dhibi'. Engko' nyabudhâ bâ'na ghi' abit ghi'ân. Ma' nangis bâ'na." Mangkana sampèyan nyaman mon andi' kennalan malaèkat maut. Jhâ' matèya èkabâlâ, Pa'. "Eh, jhâ' jhâlânan," ca'na malaèkat. "Arapa?" "Engko' kol 12 namoyas." Kan nyaman entar ka masjid sampèyan. Allah, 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 Allah. Ma' buruwânna, Ka', malaèkat to'-koto' buru. Sia. Kan nyaman. Awasiyat. Sampèyan sè binè' awasiyat. Allah, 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 Ka', ayo, Ka', ayo, Ka', jhâ' jhâlânan, Ka', satèya ta' osa alako ka tegghâl, Ka'. Arapa? Malaèkat to'-koto', engko' matèya sakejjhâ' ghi'. Ah, dhuliyân, Lè', ma' ta' satèya. Eh, kowa. Ah, arapa? Abinèya polè engko', Lè'. Ah, mènta saltè' kopèng, akhèrra sè lakè'. Nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ghi. Lah, kemudian singkat cerita, ya, tèngghu. Abit engko' ghi' nyabudhâ bâ'na, ma' nangis malolo. Napa jawabannya? Perhatikan nèka. Nèka jawabannya menarik. "Wahai malaikat maut, aku tak takut pada kematian. Kematian tak perlu aku takuti karena kematian adalah keniscayaan. Ke mana pun aku melangkah, ke mana pun aku bergerak, kalau kematian datang, pasti dia akan tiba dan menghampiriku, dan aku akan mati menemui Allah." "Mon bâ'na jhâ' ta' tako' ka matè, ma' nangis bâ'na?" Ca'na malaèkat maut. "Tako' ka apa bâ'na?" Napa jawabanna? Yang menarik jawaban untuk renungan kita. "Dhân kaulâ malaèkat maut tako' ba'dal maut. Saamponna matè, èkobhur kaulâ tako' èsèksa bân malaèkat Mungkar, dhâggi' dhilâ salastarèna èhisab, dhân kaulâ tako' dicampakkan neng è naraka Jahannam yang penuh dengan penderitaan." Oh, dhâddhi bâ'en tako'. Èngghi malaèkat maot. Tako', tako' ta' salamet è kobhur, bân tako' dhâggi' è akhèrat, tako' maso' ka naraka. Èngghi ghânèka sè èkatako' kaulâ. Oh, mon nga' jârèya engko' andi' resep. Endâ' bâ'na èbâlâi resep. Èngghi. Nah, resep marè salamet è kobhur bân salamet neng è naraka. Mangkèn malam ini, di detik ini, di desa ini, èbâghiyâ ka masyarakat Dhisa Arjasa. Poron? Amalan marè salamet kita neng è barzakh bân kella' neng è akhèrat jauh dari naraka. Amin. Allahumma. Napa kemudian malaèkat maut pas makalowar, napa nyamana kertas putih? Ètolès. Ètolès sè kertas potè, dari awal sampai akhir, attas ka bâbâ, satu tulisannya. Napa? Astaghfirullahal azim. Singkat cerita, ghellâ' kan neng è mimpi nèka. Di mimpi. Kemudian mella', Zaid bangun dari tidurnya, dilihat ternyata napa para tan-tarètan, tangannya tergenggam. Dilihat isi genggamannya, ada selembar kertas dan dibaca kertasnya bertuliskan "Astaghfirullah." Artèna, mon kaulâ bân panjhennengngan terro salamet neng è kobhur, terro salamet kella' neng è akhèrat, pabânnya' paserreng maca istighfar sè palèng top, istighfar yang memiliki fungsi ganda, èngghi ka'dinto melalui sholawat dâ' ka Sayyidil Wujud, Baginda Muhammad sallallahu alaihi. Kaulâ bân panjhennengngan, mon asholawat ka Kanjeng Nabi, dhâbuna Rasulullah, "Sholatukum alayya mahaqa," sholawat yang kalian baca kepadaku akan menjadi penebus dosa-dosa kamu kepada Allah. Dhâddhi nèka, dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan mon terro salamet neng è kobhur, salamet neng è akhèrat, pabânnya' istighfar. Istighfar yang memiliki makna ganda, èngghi ka'dinto sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itulah, mari kita perbanyak membaca istighfar, membaca sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kalabân arepan, semoga dhusa-dhusa kita sadhâjâ, dhusa-dhusa sè èholè sadhâjâna, moga-moga èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Bersama. Atfan tayyajiratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Yo, bersama. Astaghfirullah. Sareng sadhâjâ. Rabbal. Astaghfirullah. Rabbi zidna ilman nafi'a wa waffiqna amalan maqbula, wa waffiqna. Neng è kobhur cè' pettengnga, amarghâ tadâ' dâmar panerrangnga. Mon terro bâdâ'â dâmar panerrangnga, ngèrèng pabânnya' maos Al-Qur'anna, ngèrèng pabânnya' maos Al-Qur'anna. Bersama. Astaghfirullah Rabbal. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidna ilman nafi'an wa waffiqna amalan wa waffiqna. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhikèran sè bhuru nèka khas Nusantara. Anapa? Anèka para tan-tarètan bâdâ sanadda, bâdâ carètana. Lambâ' è jhâmanna Sayyidina Abdullah bin Umar, anèka Sayyidina Abdullah bin Umar ajhâlân, tiba-tiba di tengah perjalanan, kakinya nèka lumpuh. Matè saparo, pas. Tas ta' bisa. Ta' bisa ajhâlân, toju' longghu, pas. Pas ta' bisa bergerak. Ètanya'aghi bân santrèna, "Aponapa, ya Sayyidina Abdullah bin Umar, wahai guruku? Ghellâ' saè ajunan, ma' pas ta' tao, ya, ma' pas cekka' soko, ta' bisa jâgâ engko', ta' bisa manjheng, ta' bisa ajhâlân." Napa ca'na santrèna? "Udzkur ahabban nasi ilaik." Wahai guruku, sebut nama yang paling engkau cintai. Sayyidina Abdullah bin Umar lantang, manusia yang dicintainya hanyalah Rasulullah. Langsung, "Ya Muhammad." Lastarè nyebbhut asma Muhammad, è dâlem riwayat èsebbhuttaghi, faqama wa masya. Kemudian pas bisa ajhâlân, jâgâ, pas bisa melanjutkan perjalanan. Lah, anèka ghellâ' èghibâ bân ulama-ulama Jam'iyah Nahdlatul Ulama, èpadhâddhi wiritan khas Nusantara. Ya Allah, ya Muhammad, ya Aba Bakrin Siddiq, ya Umar, Utsman, wa Ali, Siti Fatimah binti Rasul, Siti Fatimah binti Rasul. Bâdâ ta' bâdâ neng è masjid mosolla? Bâdâ. Lah, ghânèka mon dâri sejarana, wiritan ghânèka bisa dhâddhi wasilah èpabârâs dâri panyakè'-panyakè', kong-langkong panyakè' to'ot sakè', panyakè' rematik, panyakè' matè saparo stroke. Mon bâdâ sè sakè' stroke, gejala stroke, aobât marè pon, panjhennengngan ongghâ ka masjid sabellun asolat adzikèran ghânèka, insyaallah panyakè'-panyakè' kakabbhi, nyèlo tolang kakabbhi èpabârâs bân Ghustè Allah. Kor ngakan balinjo korangè. Mon ta' kèra bi' 3 kilo saarè, ma' ta' mandhi dzikèran kakè, dhujân ka bâkilo, alhamdulillah, 5 kilo saarè. Adâ' empon bân, ghi. Lha nèka para tan-tarètan, dzikir ghellâ' berarti menjadi khas Nusantara. Oleh karena itulah, mari melalui papangghiyân ka'dinto, ayo kita kuatkan kembali paham Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah, amaliyah Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah sè ampon èghibâ bân ulama-ulama Jam'iyah Nahdlatul Ulama, karena ghânèka sekken sambunganna, sanadnya kuat sampè' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ melalui molotan haul neng è malem mangkèn, sadhâjâ hajat-hajat kita moghâ-moghâ èpatekka hajat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaberrâ'ân kasompekan kita sadhâjâ keluarga sana' poto, moghâ-moghâ èpaèlanga èghântè'na kajembhârân sareng Allah. Amin. Allahumma. Sadhâjâ almarhumin kita, bângaseppo kita, kong-langkong sahibil haul sè èhaolè sadhâjâna, mantan-mantan Pa' Tèngghi sadhâjâna, moghâ-moghâ dhusana èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bângaseppo kita, rèng seppo duwâ' kita sè bâdâ è alam kobhur, moghâ-moghâ èangka'a dârâjhâddhâ èpabhâjhrâ'â bâdâ è alam barzah. Amin. Allahumma amin. Bi asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator, korang lebbina nyo'on sapora. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.